Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile yián Mondu Doinor Merolla. Eçé de asé nombor tombor beggún diyé, takribán mep mozin dahá zadde yián giyé de hailla mari diyé. Ítarar yai thana cók baindé de, temporary thana cók Moge. 40cán górore mari tesnes gorí diyé añárar baindé. 40cán. Mamuli hotá no bái. Alhamdulillah, biiznillah. Doura dhoilla haré lage de. Bái aiccé de endilla kola haré lage de, kola saite haré lage de, onora bábi so. Ítara dui sair lekkán bacá. Añára kéti holat, kéti só goitte saite bañdí de endilla. Dán só goitte saite bañdí de dán holat bade, zai kéti holat, dán holat zaiyére yai temporary hodin bacá mari dibo. Di maicalla, tin maicalla, Mogor gór endilla. Ítarar dil keéngorí meçile taalukat ói faribó, honódin ói no faribó. Zobin añárar de, añára eçé gór bañdí de, uggúa thúni British amolor lóti e foijjonto asé, aijjó hoó no za de, azabor azabor thúni ókkol. Zin gari gari goijjí. Zin de asé ek ek mosóit ókkol asé, 100, 150 bosóror markale ehóno asé. Ítara añár hísabot fura felaité saddíri. Tóile fattór mazé leká, in zuban hár? Ki Moigga bá aiccé de ítar, naki Rohingya no solor? In boro ajib hotá. Sirif añára dónonor zoriya, daizon gonir zoriya, Mog, rejjal morotfua boni notiyonor zoriya kual fári felaiyé de. Morotfuain boni, beça boniyére larái no gorónor zoriya. Añára Allar hañsé zonoddo basi no faijjum. Ehóno mouka asé. Ze báiyainte ítarar aró izafa gorón, nize lagatar zari rakón. Bái, sida har dhilla lage de saile bái, bái aiccé de. Mog kutta ókkol. Dui sailla bacá, sairgúa gura gura kela gasór dhilla thúni. Bos ítarar gór bari eddur. Kela ítara de bái aiccé de koum, Arkanor orijinal koum honna. Zarar gór bari saile dhilla, guru moic saile dhilla, zaga zomin saile dhilla. Aijja e Moge bóle Arkanor miras. La hawla wala quwwata illa billah. Hono halotor mazé, alhamdulillah, ekku jhatkar mazé ítarar yai thana cók óite Merullar, Merullar mazé. Tóile Mondu Doinor eri. Alhamdulillah, tarar yai thana cók óite. 40cán gór eri uçá di, tesnes gorí diyé de. Alhamdulillah. Añára zin zikir gorí dile dile in, alhamdulillah, báiyainde practical gorí dahár. Kúci ói zagói báiyain. Zara modot gorór ítara báiyain kúci ói zagói. Kúci ói zagói. Durahat durahat nomás fori fori Allar hañsé magat táko. Alhamdulillah, añárar fara loi zein leká laiye, añárar sombotti loi zein leká laiye. Dhandhi ókkol enittú sombotti de nai, lok fok hái táke de uggúa koum. Zongolor bútottu aiccé, zongolor bútottu goli. Ítarattú meçer tole goli zaga foribó, yá dai zaga foribó. Añára dañçi tíyai ze giyé de ibá mazé lagatar zari rakí dile. Biiznillah, añárar mujahidin loi hono halotot Mog kaferin ziti no faribó. Incállah, ankorib zoi añárar hono halotor mazé Mog gunda ókkole zoi nai. Arkanor mazé Arkan sári ítara dá foribó. Etodin tikkíl de añárare buzdil banai, ítara military systemot goli añárare mari faijjíl de. Ehón mair añárar, ehón bari añárar. Ehón bari añárar, ehón din añárar montu. Etaralla rait Mog kutta ókkololla. Añárar boci zilla tension lowa no foribó. Boci tension beggún eçé Mog marar mazé. Mog marar mazé zedún faida, Rohingyattu ar hono faida nai. Ar hono amar dur faida nai. Assalamu alaikum. Añára ulama ókkol ki goríbo re? Ulama ókkol de asé agottú dagoi dibo. Mootore dhoóñra de. Mootore no dhoóñraite bóli, aijja añára Rohingya Arkanottún híjorot ówa no foittó. Híjorot ówa no foittó. 2012 mazé ze mamela óiye, híyalottú zodi ulama ókkol, elómdar ókkol zodi Arkanor mazé accíl dottor mazé mocora gorí honókka ham sóiyi gorí goittó, añáráttu Bangladecór mazé híjorot ówa no foittó. Añára ARSA r báiyainde Bangladecór mazé híjorot no óibar agottú lóti fottí fara fara zaiyaré de asé, añárar amir sábe mocora ókkol diyé. Mocora di baade tarár kessú báiyainde biccác goijjé, fosón goijjé, kessú cótor mazé 70% maincé de asé taráre sáar no de. Hétolla aijja mamela iín ói aiccé de. Duniyar mazé nizor hókolla nizottú jan diya foré, larái gora foré, jihad gora foré. Jihad sára, larái sára honó ham nái. Añáráre honikké añárár dec añáráre loi nodibó, nizor dec nizottú lowa foribó, nizor hókolla nizottú jihad gora foribó. Zin añárár maa boinaindóre zulum goijjé, rep goijjé, zena goijjé, zalai di félaiyé, sogorái diyé, haçi félaiyé, gura gura fuaindóre théng uri dóri golattú, gordonottú uri dóri mari félaiyé. Hé, nizor maa bafor muúntu zer fuaindóre zulum goijjé, zer fuaindór muúntu maa bafore zulum goijjé, zamair muúntu bouwore zulum goijjé. Iín foóra giyé añára Rohingyattú. Bangladecor kemor mazé thambut nise toónottú aró añárar decor mazé murár bútore toón beci bála. Murár bútore gasór sába, thánda thánda. Moukaye moukaye larái gorón, kafer ókkolore tuwai tuwai ere maron. 12 lak, 13 lak añára Rohingya híjorot óiye buli hoór Bangladecor mazé. 12 lak, 12 lak maincór bútore bana 2 lak manúic nojuwan toiyar ói nofaré. Bangladecor kemor mazé ki gorédde, bana biya cádi gorí gorí, biya cádi gorí gorí, aró biya gorédde honó Allar hókum Rosulor torika yó nái. Maiyafuaindóttun de asé thiañ foicá loi loi duniyar mal samana magi magi aré. Iín honó Islamor kanunot asé né iín? Honó Kuran hádisor mazé nái. Maiyafuaindóttun foicá horí loi, uáni loi aré biya gorón. Añáráttu ki óiye biya ehón? Añáráttu ehón Arkan lagedde, Arkan añárar átottú neeli giyói, añárar dec de asé kafere loi féler. Añáráttu biya cádi goillé beçiyaindór ekká ador muhábbot táibo, fuain sánibo, fuaindór ador muhábbot táibo. Aññí keéngorí jihátot zaiyum, aññí keéngorí Arkanot zaiyum, añár beçi fuain hone saibó, hé tuáñr sinta híba aái zaibói. Sinta híba no aiyé fán, zedún nojuwan ókkol asó, tuáñra ittar biya cádi no goríba. Morotfuain, morotfuain no, bana maiyafuaindóttu uddún jihád gora foribó. Bekkúne zar zar zagar mazé ze thinnin do. Honíkkoré dahá no foribó, honíkkoré elan ó gora no foribó. Thinnin do, cíko. Cíki baade gaa doro goró, átoré doro goró, duñra duñri do. Matár demakoré thík goró. Matár demak thík no óile cúndor gorí thánda thánda faní hái háiyore boiyóre báfo. Allar Kuran ar de hádisor mazé soó. Allaye ki hoiyé, Allar nobiye ki hoiyé. Incáallah thík ói zaibói. Duniyar mazé ziín ulama ókkol, háfez Kuran ókkol, elómdar ókkol asé híin. Ehón añáráttu Arkanor mazé jihád foros ói giyói. Te ítara de asé bana modorasa, mosjid, modorasa, mosjid híin loiyóre fori táiggé. Añáráttu dec failé na modorasa, mosjid. Añáráre ki hoiyé ehón modorasa, mosjid. Ziín jihátot zai no fare hítara be modorasa loi mosjid loi boi tái faribó de. Fañs ottó nomás fori Allattú dua goríbo ar gura gura fuaindóre elóm forai faribó de. Ziín jihád gorí fare nojuwan ókkol, moloi, háfez, nojuwan ókkol bekkúnottú Arkanor mazé jihád goríbolla toiyari gora foribó. Zedún mosjid modorasar mazé ulama ókkol asó, bekkúne mocuwara goró. Asté asté mocuwara gorí, hondilla goillé Arkanor mazé zaiyóre de asé Allar hókum Rosulor torika mozin mujahid uggúa toiyar gorí Arkanot foóñsai faribá. Ehón asé de íba fosón no goillé, ehón kilí beyanor mazé hoiyé de endilla mozin ar uggúa noya tonzim toiyar gorí Arkanor mazé zo. Tuáñrar gá tuáñra maro, hítarar gá hítara maribó. Te ítarare honó zagattú thiañ foicá loi modot no goillé yó, tuáñrar gá tuáñra lai tonzim uggúa boniyaré Arkanor mazé larái goró. Te hítara yó hítarar dhákottú hítarar gín larái goríbo. Te tará yó bol faibó, tuáñra yó bol faiba. Háli tuáñra tuáñra larái no goijjó. Tuáñra tuáñra muúntu ekká foillé húciyar ói zaibá goi. Iín to añárar manúic en hoiyaré. Te zodi tuáñra tuáñra larái goijjó de gile, añárar bútore ducmon honna, ódode añárar bái inde añárare maredde de gile, añára musolman ducmon musolmanore maredde. Añára kaferore maribálla uiththí de no, musolmanore musolmane maribálla uiththí de. Hétolla añára honódin ettefak ói no faijjúm, héndilla zodi añára ham gorí de gile, musolmanore musolmane mari no faribá, tuáñra no bonilé yó zar zar ham tete goríba de. Musolmanore ar uggúa tonzime ar uggúa tonzimore maribálla kucíc no goríba. Ze moksóde goillé moksód yían fura goríbolla óile, ek lombor Arkanor Mog, terrorist Mog ókkol ín añárar ducmon. Dui lombor ammá Bormar zalem government. Yían be demahomma báfiba de, ar kessú no báfiba. Húciyar ói zagói.